Асхындағы культура туразы пӱӱнгі кӱнде таныҷаң чох алыс парды. Аның хырына кӧзенектері пластикке алыстырылғаннар, тура істі чарых, арығ, истіг. Мында кӧрігҷілер залы, сцена наачылал парған, дискотека иртірҷең чирде тыхтағ полған, наа аппаратура алылған. Анҷа кӧп тоғысты идерге ахча киректелче. Кӧзенектерні Арсандағы аал чӧбінің кӱзінең алыстырғаннар. Тураның хырына 1 миллион 700 муң ахча парыбысхан. Залны, сценаны идерге анҷох ахча киректелген. Музыка аппаратуразын аларға 700 муң ахча хорадылған. Пір чыл аразына уғаа кӧп тоғыс иділ парды. 2017 чылдаң сығара пістің пу, ниме, хырды иткеннер, ахча кӧп пирілген, прай пір чылҷа ниме иділді, кӧзенектер иділді, клубтың істіндегі залдың нимелері прай иділ парды, прай кабинеттер халды ам идерге. Пасха тоғыстар иділ парған. Аннаңар пір чыл тооза даа ит парин ниме піске ӧрінчебіс, иділчеткен ниме ол чахсы. Наачылалған культура туразында теннис, бильярд ойнаҷаң алынҷа орыннар иділ парғаннар. Мында марығлар иртіріл пастабыстылар. Чииттер мында ӱзӱлбинчелер. Арсандағы культура туразының кӧрімін пу чылда паза пір чапсых ниме чазир. Тура алнындағы ачыхта тадар ибі турғыздылар. Аал чӧбінің пу проекті республиканың пӱӱлгі маринда грант ахчазына турысхан. Наачылал парған тураның тойы ноябрь айның ортазында салылар.